Den Kaya ku Pastor Teo. Palabra di Dios pa henter pueblo. Den Kaya ku Pastor Teo. Ey, saludos, con costa? Nos te atrobe den Kaya ku bo amigo Pastor Teo. Pues a nos ta sa un dia nobo, un dia mas ku Dios a bolbe regalá nos atrobe i nos ta hopi kontento ku nos por ta huntu den e programa nobo aki. Nos ta gradisi Dios pa e oportunidat aki. Awe nos ta na na Lighthouse. Nos ta te den parti noordoost di Aruba. Un bon pida aki tras nan. Ke konta bo un beki algo di Lighthouse aki na nan. Pero prome ke esei mi kier a felisita tur esnan ku a kumpli aña i tur esnan ku kisas a pèrdè un ser stimá, kerí. Ey, kondolensia, Dios. Konsolá bo i fortalesé bosonan ku e pèrdida di e ser kerí kinanan. Danki na tur ey ku a like, subscribe, ku ta share e programa. Masha masha danki. Nos kantidat ta kresiendo i nos ta hopi kontento ku e ta bayendo bon. Dus ke men no kansa, sigui i nos ta konfia ku pronto nos lo yega na un kantidat ku lo hasi influensia. Den tur e lugarnan ku Dios permití nos yega. Dus awe nos ta kinanan na Lighthouse i nos ta bai papia un tiki di e Lighthouse kinanan tambe. Pasá Lighthouse California. Asina e ta wòrdu yamá, e nòmber di dje ta Lighthouse California. Anto di dje nos ta bai papia un tiki awe i bo ta bai wak e tempu ku nan a trah'é i e motibu ku nan a trah'é tambe. Dus bon bini. Nos ta gradisí bo pa koperá, yuda i sostené e programa. E tambe mi ke bisa bo ku ey ki kisas den nesesidatnan di konseheria familiar, terapia, e mi ta na bo òrdu. Ya manda mi un message na banda ei, anto nos por pone nos mes di akuerdo pa wak kon nos ta bai traha riba dje. Lighthouse, California, einan nos ta awe. I djekinana nos ta bai sali ku nos mensahe djawe. Bo sabi, e esaki ta e nòmber di dje mes, Lighthouse California. Pero, pero na Aruba, pa nos lokalnan, e ta konosí komo Faro. Asina nos konosé na Aruba, Faro. Anto e, e, e ta pará, ya, mas o ménos ariba un, un plató. Bo sa, e lugá aki ta manera plat, e lugá, e piedra ku ta traha riba dje ta kalki, e un plató plat di kalki. Anto e lugá kinan, bo sa, ami tabata sa, no? Semper ami a kere ki tras nan, bo lo yam'é, bo sa, rashi, ku tur, no. Aki tras nan yama Hudishibana. E lugá ki ta traha na Hudishibana. Einan e ta traha. Anto e ta serka di e parti di laman, e parti di laman ku tin e banda ei, anto esei ta Arashi. Anto e duinennan, e dunanan aki, of e seri santo blankonan ku tin ki tras nan, ya tende kon yama e lugá aki? E lugá yama Sasariwichi. Sasariwichi. Mi ta bisa bo, e nòmbernan aki so ta zona asina prèt, mi ta imaginá mi tur indjannan ku lo tabata biba aki tras nan. Bo ta kòrda nos programa ku nos a hasi na Paradera, kaminda ku nos a mira e pinturanan riba e baranka, pero awe nos ta den un lugánan ku tin tur e nòmbernan di e indjannan. I esaki kuminsá ku Hudishiribana i Sasariwichi. Anto manera mi a bisa bo e ta na e parti noordoost di Aruba. Anto bo sa e propósito ku nan a trahel e struktura aki eigentlik e ta esun di mas haltu na Aruba. Faro ta haña su nòmber. Bo sa di un bapor, di un boto, un barco, no, cu a bin aden cu eigenlijk te kere que la kibra, el a, el a kibra ki e, ariba e, e, e reefnan eifonan. Ante barco ki eh, ta un bapor británico cu su nomber ta SS California. El a sink den añanan 1891. Esei ta e, e motibo cu nan a duna e lugar aki e nomber ei. Ke men, Na diesocho nobenta i un el a sink, anto nan a kuminsá konstruí e faro kinanan. Dus den mas o ménos diesnuebe, dieskuater, diesnuebe, diesseis, e faro a wòrdu konstruí. Spesífikamente e propósito tabata pa prevení e tragedianan similar manera ku e barko ku a sink einan. Anto na mei 2016, bo sa e faro a pasa un restaurashon Coincidente cu mi trahando hunto cu su shen aña di existencia. Ok, anto esei p'esei bo ta wak nechi na drechié, bolbe purba pone den su ordo te ariba na aya. Mi ta kere hasta bo por breakfast riba nan, si bo hasi un pedida o un ko anto bo por ta e riba nan tin algo special. Anto for dje kinanan awe nos ke trese e e enseñansa, e mensahe ku mi ke konfia Dios ku lo ta un enseñansa ku lo edifiká bo, fortalesé bo, animá bo. Osea e meta di nos komo den kaya. E, e programa Den Kaya ku Pastor Theo ta un dje konan di mas importante ku mi ta kere den e bida di kristian. Anto Hesus a splika esaki, ku di konan di mas importante ta pa nos stima Dios ku tur nos mente, ku henter nos kurason, ku tur nos forsa. I e di dos ta pa nos stima nos próhimo meskos ku nos ta stima nos mes. Anto ku tur e mensahenan ku nos ta bai dil, Tur e lugánan ku nos ta bai aserká tin komo meta pa edifiká e e doel aki den kada un di nos bida, ok? Pa ami ta konfia ku awe bo lo sali fortalesí ku e mensahe kinanan, òf dia ku bo tend'é òf na unda ku bo tend'é, ku lo yuda bo stima Dios mas i stima bo próhimo meskos ku bo ta stima bo mes. Den Kaya ku Pastor Teo, un programa di palabra, guia i speransa. Den Kaya ku Pastor Teo, un programa di palabra, guia i speransa. Bo sa, nos ta bai papia awe di un fiesta ku nos ta selebrá dia dieskuater di mei, dieskuater di mei ku ta un par di dia pasá ei. E fiesta aki ta un fiesta masha importante den e bida, den e fundeshi di e kristian. E fiesta ki yama Asunshon. E por tin un Asunshon, Asunshon, si, Asunshon. Anto e fiesta ki ta, of e kos aki, loke a tuma lugar akinan, ta eigenlijk Hesus asendiendo, subiendo bai Shelu. Ke esei ta? E dia ku Hesus ta subi bai shelu. Anto esei nos a bin kinanan na e lugá grandi kinanan bashí pa nos por a kompartí esei ku e mensahe di e dia ku Hesus a subi bai shelu. Kiko eigenlijk ke ta? Pasobra hopi hende ta pensa ku Hesus a subi bai shelu kos a kaba. Bo ta komprende? El a djis desaparesé. E hòmber ki hasi tur su konan kinan tres aña, kana kura hende, bringa ku demonionan, e trese liberashon, i despues subi bai shelu, kos a kaba. No, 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 no. E koki ta hopi grandi, hopi importante, hopi profundo. Den Marko, no? Marko ki ta skibi den kapítulo dieseis, diesnuebe, e di. A tuma Hesus den shelu despues ku el a kaba di papia ku nan, el a bai sinta na man drechi di Dios. Ke men, pa bo komprondé ku Marko ta registrá loke ku a kaba di tuma lugar, Hesus ta subiendo bai shelu pa bai sinta na e man drechi di Dios, pero despues ku el a kaba di papia ku nan. Anto pa mi ta hopi interesante di sa Kiko Hesus a papia ku nan promé ku el a subi bai halto? Anto mi a yega e ora pa wak e versíkulonan dieseis te ku diesocho di Marko dieseis pa nos por komprondé kiko el a papia ku nan promé ku el a subi bai shelu, oke? Dus un bia mas mi ke bisa bo nos ta hopi kontentu ku nos por kompartí e mensahe aki ku bo. I awe for di Faro, un lugar ku a wòrdu kreá ku un propósito pa prevení aksidentenan ku e barkonan ku tabata bin den direkshon di e isla. Ke men ku ariba e faro nan por a dirigí nan mes i nan sabi mas o ménos unda pa drenta òf unda pa nabegá pa no a kibr'é den seku rònt ki bandanan òf den e barankanan. Komprendé? Dus eigentlik djakinanan nos ke papia di Hesus subiendo bai shelu. Un lugá grandi, habrí, kla, bunita, i mi ta imaginá mi tur e disipelnan e nanan. Anto e loke el a kuminsá papia ku nan, e di ku nan, Esun ku kere i batisá lo ta salbá. Mi amigunan, Hesus ta kuminsá na pone énfasis ariba boutismo. Boutismo ta un akto kaminda ku e persona ku ta batisá ta deklará ku e ta muri. Eigenlijk e ta muri pa por lanta bek, ora ku e ta bai derai bou pa lanta bek den un nobeda, un bida nobo ku Kristu Hesus. Anto e ta bisa, esun ku no ta kere lo ta kondená. Ke men un hende ku no ta kere, ku no ta kere den Kristu Hesus lo wòrdu kondená. Bo ta komprendé? E einan e ta kuminsá splika e relashon dje persona ku ta tuma un desishon i deklará, ey, mi ta muri pa e mundu aki. Mi ta muri pa e loke e mundu aki ta yama mi, e plaser of loke ku mi ta biba den mundu, i esei ta nos lucha di tur dia, tur dia. I brother, bo sa, den nos dos mi ke bisa bo ku hopi biaha, ey, bo ta faya, bo sa, pasobra bo bo no kier, pero bo ta, bo ta haña bo ta faya i bo ta bin bek, i hopi biaha pa bergwensa bo no ke bin bek, of bo ta sinti bo manera un hipokrita, bo no ke bin bek, pero awe mi ke bisa bo, Ku tur esaki Hesus ta tin den mente. Entonces e ta bisando tambe, e ta sigui, e di e señalnan aki lo kompañá e kreyentenan. Nan lo saka demonio den mi nòmber, nan lo papia den lenganan straño, nan lo no sufri ningun daño, ni maske nan kohe kulebra ku man òf bebe veneno mortal. Nan lo nan lo pone man ariba enfermo i e enfermonan lo bira bon atrobe. Ke men Hesus ta krea un kantidat di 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 kosnan ku e ta laga pa e disipelnan hasi. Bo sa ta hopi bia mi ta pensa, ey komo iglesia, komo kristiannan, nos a kohe shen motibunan pa diskutí, pa pleita, pa bai purba moda di wak ken tin rason, ken no tin rason, siendo ku el a duna nos reglanan pa nos por kumpli kuné den ten ku el a bai laga nos den e trabou ku el a kuminsá hasi. Wak ki ta pasa kinanan? Eigenlijk e, e, e no ta fácil, wak, pero wak ki ta pasa? Echonan 1, versículo 10 i 11 ta bisa, Mientras Jesús tabata bai laira asina, i nan a keda ku nan wowo fihá na laira. Di repente tabata tin dos hòmber bistí na blanko pará banda di nan, i nan a bisa, Hòmbernan di Galilea, Ei, pakiko bosonan ta para mira den shelu? Ha? E Hesus aki ku ta kita for di boso pa bai shelu, lo bini bèk den e mesun forma ku boso ta mir'el e bai. Ke mene kon no a kaba. Bròder, e henter senario aki no a yega na un fin. Esei mi ke pa bo komprendé. Hesus ta subi bai shelu, Hesus ta dunando nan instrukshon, pero e ta bai bini bèk. Dus eigenlijk E trabou, e trabou ta sigui. Anto esei pa mi ta e kos importante awe. Asushon no ta djis Hesus subiendo bai shelu. Asushon tin hopi mas kuné. E tin di haber tambe ku e trabou ku ta sigui awor ku Hesus a bai. Bo sa ki ta importante? Pa bo komprondé kiko Hesus ta bai hasi. E djis no a subi bai shelu bisa e hendenan aki, Ey guys, Mi ta bai laga bosonan ayo trato ku a kaba, mi a hasi mi trabou e bou kla. Wak, kiko e ta bisa? Den Juan dieskuatro, versíkulo un te ku seis e ta bisa, Ey, boso kurason no bira intrankil. Wak e ta bisa na papiamentu den un otro tradushon, No bira sobresaltá, no bira preokupá, no kai den un krísis, oke? Boso ta kere den Dios? Kere den mi. Ey, den kas di mi Tata tin hopi lugá, i mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. Si no tabata asina, lo mi no a bisa boso. Despues di prepará un lugá pa boso, mi ta bolbe bini i tuma boso serka mi pa boso ta kaminda mi ta. Boso konosé e kaminda ku ta kondusí na e lugá ku mi ta bai. Anto Tomas awo, un homber ku a drenta historia komo e inkredulo, pero mi ta gusta e gai ki su reakshon tòg, pasobra e gai ki ta hasi ku nos ta bin komprondé i sabi kiko ta e kaminda pa e lugá. Pasobra bo no por bai un lugá si bo no konosé e adrès, kua kaminda ta hiba bo na e adrès si bo no sa e adrès. Ke mi, mi mester sa e adrès pa mi sa kua kaminda mi ta kohe. Anto Tomas ta bis'é, Señor, nos no sa unda bo ta bai. Ke men nos no sa unda bo ta bai. Kon nos por konosé e kaminda pa yega aya? Anto Hesus ta kontestá awo, awo, tende kiko ta kontestá. Anto ami ta kere pa tur kristian, ei pa nos tur, pa komprondé kiko Hesus ta kontestá. E di, Ami ta e kaminda. Komprondé bon, no tin otro kaminda, bròder, no tin, no tin. Pa bai Roma tin shen kaminda. Mi por bai ku avion, mi por bai na pia, mi por bai ku boto, mi por bai ku bais, ku bròmer, tur sort di manera tin pa bai. Ey, pero pa bai shelo, pa bai serka e Tata, ta un kaminda so tin. Anto Hesus di, Ami, ami ta e kaminda, ok? E di, Ami ta e bèrdat, ami ta e bida. Ke men no tin otro bèrdat. Un bèrdat tin, i esei ta Hesus. Ami ta bida. E bida aki, bròder, si bo ke biba eksitoso, si bo ke biba felis, si bo ke konosé e propósito, Hesus ta bida, bròder. Anto e ta bisa, wak kiko e ta sigui bisa aki? E ta bisa. Ningun hende, ningun hende no por yega serka e Tata si no ta pa medio di mi. Ke mi brother, wak, mi ta komprende iglesianan, religionnan, laga mi pone asin anto, religionnan. Kada religion ta pensa ku nan sa mihó, ok? Kada religion tin nan opinion, ey mi ta komprende. Pero kidena mi ta mira ku Hesus no ta no ta edifiká, no ta fortalesé ningun organisashon, ningun religion. E ta bisando tur hende kidenan, ami ta e kaminda, ami ta e bèrdat, ami ta e bida. Bo no ta yega serka e Tata si no ta pa medio di mi. Komprendé? Esei ta importante. Ni un hende, religion, nada, ni posishon, ni koló, e ta importá kuantu poder bo tin, ningun hende, sino pa medio di mi. Anto pa mi esei ta importante pasobra bisa bo bèrdat, nos no tabata tin lugá den shelu. Ey bròder, ni pa bo, ni pa mi, ni pa nos niun, oke? Promé ku Hesus ta subiendo bai kinan nan shelu, no ta tin lugá pa nos. Anto p'esei el a bisa e disipelnan, Ey, boso kurason no bira intrankilo. No wòri, mi ta bai pa prepará un lugá. Boso kiko kiko ki ta, bròder? Henter e trabou aki, no? Henter e senario kinan di bini, nase den un pesebre, tuma lugar di e lamchi. P'esei el a nase den un pesebre. No kere ku el a djis nase den un pesebre, Dios a guia koki pa e pober no ta haña posada. No! E tende ki kon bo ke bo ta yam'é, pero e nase den e pesebre ta pa tuma e lugar dje lamchi, pero e lamchi di Dios ku ta bai muri awor pa e sakrifisio pa pordon di piká, no pa un pueblo, pa mundu. Komprende? Anto e Hesus aki awor ta e henter e proseso ki di un bida te ku 30 aña na kas ku su mama ku su rumannan, despues di 30 pa 33 henter e proseso di sufri, biba, milager ku tur e koke disipel prepará nan, tur esaki. Ta e pakete ke mester a komplimentá pa bai serka e Tata i paga un preis di bo piká, mi piká. Anto no un piká, nos pikánan. Komprendé? Nos debilidatnan, nos bida, nos bida difísil ei, nos bida kompliká. Hesus a bai pa kumpr'é, pag'é, drecha. Pasobra ora ku Adam ku Eva a peka, nan relashon ku Dios a daña. A bin algo meimei di nan relashon ku Dios. Ate algo e muraya ei yama piká. Anto kiko Hesus a bin hasi? Hesus a bin restourá e relashon ku Dios. El a bin drecha ku abo ku mi por tin relashon bèk ku nos por yama Dios Tata. Si no, nos tin ku yama Dios Kreador. Dus awe mi kier a yega tkinannan ku bo i bisa bo. E ta sumamente importante pa nos komprondé ku e asunshon di Hesus no ta simplemente um, el a subi bai shelo. E, e, e dos hombernan, ke angelnan ke di ke gana, e di mesun manera ke el a bai, de mesun manera ke ta bai bin bek tambe. Pero e no ta bai bin bek komo un baby den pesebre. E ta bai bin bek komo rei di reinan. E Todopoderoso, e Señor di señornan. Asina e ta bin bek. Awor, bo, mi ta komprondé, pasobra bo ta bira bisa mi, ah, bo, kuantu miles di aña pasa i ainda e no a bin bek. Bo sa tin un versíkulo, no? Ku kada bes e versíkulo aki ta toka mi, pasobra mi ta mira e grandesa di Dios. E di, bo sa pakiko no a bin bek? Pasobra Dios no kier pa ningun hende bai pèrdí. Anto e kier pa tur hende bini na salbashon. P'esei ainda e ta wardando pa e no a bin bek, pasobra e no kier ni abo ni ami pa bai pèrdí. P'esei ainda e ta e ta tardando. Pero e tempu ta bai yega. Anto e punto aki mester keda bon kla, bo sa. Kiko Hesus a yama nos pa hasi? Tanten ku nos ta kibou ku el a kabi prepará un lugá pa nos ta kuné den eternidat. E trabou ta sigui. Komprendé? Te ora ke bin bèk e trabou ta sigui. Abo ku mi ta yamá pa tres kuater ko importante. Anto mi a purba hasi un un resumen dje ko importantenan. Uno, kada kristian, bròder, no ta importá kua iglesia bo ta bai, e no ta importá kua organisashon bo ta den, no ta importá kon grandi e ta, ni kon chikito e ta, tur hende ku ta deklará di ta kristian, tur rònt di planeta mundu, Tin e obligashon. No, mi no ta por traha nan por of nan no por of nan tin ku bai lesa pa bai konvensé. No! Tur di nan tin e obligashon di stima. Awor, ora mi bisa abo di stima, ta punto, kla, kaba. No ta kuestion di bai stima esun ku mi ke stima of esun ku mi ta agradá of esun ku mi ta ta bon of esun di mi organisashon. No! Bo tin ku stima. Stima ta nifiká tur hende. Komprendé? Dos, No solamente stima, bo tin ku sirbi tambe, brother. Bo tin ku sirbi. Sirbi ta nifiká no. No e sistema ku nos a konosé den e mundu aki, pasobra den e mundu aki bo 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 ey kere mi, ki mishi un direktor, ki mishi un hefe bai sirbi. No, no, e ta bai no. Pero den mundu kristian si, no ta importá bo título, ni bo rango, ni bo preparashon. Nos ta yamá pa sirbi. Duru, no? I no solamente esei, nos ta yamá tambe pa ta testigonan di djele. No, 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 e, e testigo, mi ke para ketu, pa kin bo pone koki? Pasobra e trabou ki tin ku sigui wòrdu anunsiá. Nos no ta yamá komo un testigo pa deklará e den e hende su bida, kiko nos ta kere ku e tin ku kambia, kon e tin ku kambia. No, nos ta yamá pa deklará e presensia, e testimonio di Dios den mi bida. Sa e ta laga mi kòrda di un señora, e muher ke a yega na e pos, lugar Hesus ta ward'é na e pos enanan, e samaritano, si, korekto. Anto Hesus di kuné, Señora, nan mi tin ki awa. Anto e señora ke di ku Hesus, Ke pasa bo? Bo ta un hudiu, anto bo ta pidi un samaritano awa? Di unda ku ke sali? Bo sa ku nos ta enemigo? No, e ta bai asina. Anto Hesus di kuné, Bo sa, si abo ta sa ken mi ta, abo lo a pidi mi. Pidi bo, pero bo no tin nada pa saka awa. E tin e awa ku mi ta duna bo, no ta e awa ku bo ta bebe chikiden. Su bo ta bebe chikiden bo ta haña set. Pero di loke mi ta duna bo, bo no ta haña set nunka mas. Ey, bo sa ku e señor aki a bai na e pueblo, bai konta e hendenan su eksperensia ku Hesus. E di ku nan, ey tende, mi a topa un persona no ku konosé mi bida. I tur e pueblo aki tabata konosé e señor aki su bida. I tur e pueblo aki tabata tin e moiki pa un hende ku nan no kier tabata kuné mes. P'esei e moiki su so mèrdia den higra di solo tabata bai saka awa, pasobra nan ta bin ku otro hendenan pa nan no husg'é, konden'é, kritik'é. No, e su so tabata bai. E muhé aki a bai bèk bisa nan, M'a top'é ku a konta mi di mi bida. I e pueblo bin kuné i nan a kere pa nan relashon, pa nan eksperensia ku nan tabata tin ku Hesus. Amigunan tur, no solamente el a yama nos pa nos testifiká di dje, pero tambe el a yama nos pa ta e lus, pa permití e lus di Hesus bria a traves di nos bida. Bo sa ku e palabranan aki awe tardi den korto, no? Mi ke splika bo ku asunshon, e lantamentu di Hesus aki, no? Ta eigenlik bo tin ku mir'el komo el a wòrdu koroná. El a haña e viktoria. Esei tabata ta e cherry ariba e bolo. El a kaba ku e programa ariba tera kinanan. Komprende? Anto el a kab'é cum laude, ke men ku éksito total. E no a faya. El a kab'é pa presentá un trabou perfekto na Dios Tata. Tende? M'a kaba, m'a tres'é pa awor e preis di e pordon di e hendenan aki di piká a teki kompletamente. M'a tum'é riba mi. M'a karg'é, m'a pag'é, m'a kumpli kuné kabalmente manera ke mester ta pa nan por ta salbá. Amigo for dje kinanan dje Lighthouse awe, mi kier gradisí bo i mi kier enkurshá bo. Hesus di ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Brother, konosé e kaminda, konosé e bèrdat i permití biba un bida ku Kristu a yama nos pa biba. Djakinan mi kier deseá bo e bendishon di Dios. Pas di Dios, e forsa di Dios i anima bo brother. Lanta bo kara na shelo i sper'Ele pasobra e ta bai bin bek di e mesun manera ku el a bai. Pero pone bo dos mannan den e trabou i permiti e spiritu di Dios yuda nos obedesé i ku e poder ku e ta duna nos realisá e boluntat di Dios. Hesus di. Ey, no preocupa no, mi mester bai, mi mester bai. Pa ora mi bai, ke Spiritu Santo por bini bek. I ora Spiritu Santo bini bek, El lo duna testimonio di mi, El lo fortalece boso. E ta bin bek pa consola, pa guia. Esei ta bin bek mi hasi. I brother, e ta bin hasié ku e proposito pa nos por comprende e plenitud di Cristo Jesus i Dios Tata den nos bida. Dios bendiciona bo y te den un otro oportunidad. Keda fiel brother y sigui apoya nos, sigui comparti, sigui share, sigui mande tur caminda que por yega pa otronan tambe conoce Cristo como nan Señor y nan Salvador. Nos ta aprecia hopi bo yudansa, hopi bo atencion brother, hopi bo dedicacion y nos ta confia cu pronto nos lo por alcansa tur caminda, tur caminda que yega bidanan pa Cristo Jesus. Dios bendiciona bo. Saludo di Carlos cu Maria, di mi persona y Pastora Nelly. Saludo di nos tur, tur e famia di nos, nos yunan, tur ta manda cuminda bosonan y keda ke paz di Dios y te un otro oportunidad. Dios bendiciona bo. Den Kaya ku Pastor Teo. Palabra di Dios pa henter pueblo.